Марфа Иванова Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх кыысчаан үөрэҕин бүтэрэн баран бэйэтин баҕатынан Сунтаарга үлэлии кэлбитэ. Кини хирургия отделениетыгар бастаан сиэстэринэн үлэтин саҕалаабыта. Онтон билигин старшай медсестра. Эйэҕэс майгылаах кыыһы ыарыһахтар олус сөбүлүүллэр. Ыарыһахтары кытта үчүгэй, күлэ-үөрэ, сэмэй баайы көрсөбүт. Онно эмтээн-томтоон махтал бөҕөтүн хайааннар тахсан бараллар. Оттон күрэх тэрийэллэр үчүгэй. Биһиэхэ оҕолору бэйэ-бэйэбитигэр опыт диэн хайыахпытын наада, били атастаһарга эйин. Марфа улуустааҕы сиэстэрэлэр күрэстэригэр олус долгуйа бастакыннан бэйэтин үлэтин билиһиннэрдэ. Элгээйиттэн төрүттээх доруобуйа харыстабылыгар сүҥкэн кылааттаах медсестра Анна Ефремова аатын үйэтитэр сыаллаах сиэстэрэлэр күрэстэрэ тэриллибитэ быйыл иккис сыла. Эбээбит, эдьиийбит Анна Ефремовна 85 сааһын туоларыгар 2018 сыллаахтан Элгээйи нэһилиэгэр бастакы күрэҕэ буолбута. Бу маннаттан биһиэхэ Элгээйи участковай балыыһата, оройуоннааҕы балыыһабыт көмөтүнэн күрэхтэһии буолбута. Эбээбит этэринэн оттон бу күрэх медсестралар статустарын үрдэтиэҕэ диир этэ. Быйылгы тэрээһин үс түһүмэхтээх. Билиҥҥи балаһыанньанан үксэ кэтэхтэн кыттааһын. Он таһынан улахан болҕомто хоруона хамсыгын тиэмэтигэр уурулунна. Бу маннык күрэс биһиги улууспутугар иккис төгүллээн ыытыллар. Дьиҥинэн улахан улуус таһымнаахтык тэрээһин булааччы биһиэхэ. Бу Ыһыалаһа хоруга диэн орто сүһүөх үлэһиттэр үлэлэрин таһымын үрдэтии, билиилэрин хаҥатааһын курдук буолааччы уонна бу аҕа көлүөнэ хаастаах дьоҥҥо ытыктабылы, убаастабылы үөскэтэр күрэх буолар. Уонна туһаайан тураммыт бу быйылгы күрэхпитин биһиги бу ковид-19 ыарыыга сыһыаннааххынаммыт үс этаптаан ыыта турабыт. Тоҕус кыттааччы баартан кыайылааҕынан Бордоҥнооҕу врачебнай амбулатория буолла. Мария Кобеляна, Вячеслав Борисов, Саха телевидениетэ, Сунтаар.